Estadio Gijón con un salto de 3,87. Gijón Atletismo, 3:01,85. Segundo, Diego Rea Trucero, Gijón Atletismo, 3:06,61. Tercero, Pablo Ortega Guardado, Lejones Carrato Avilés, 3:08,14. Cuarto, Alejandro Luis Díaz, Gijonés Fumeru, 3:14,22. Quinto, Guillermo Cueto Corral, Gijón Atletismo.